mulia, lah labiah satahun kito tak basobok. Mangko sangajo bakandakkan lagu iko. Sabab nak etek tabayang-bayang kali ni, kali ah, nan dia pun mungkin tabayang pulo ka itu. Karena buliah lian 100 kateh pulo rami. Dek Mak Etek jo kawan-kawan mamintak lagu, bia disuo idaman dek Cahyo. Iko dikana Mak Etek maso nan dulu, ai jatuah ka dalam, ai si aia ko. Salah, eh. Ulang lah baliak. Ko tampak-tampaknyo lah balupo ka Nabi kawan kami nampak. Baik, baik, baik. Danga dek Mak Etek, ka jauah ka sati. Pai nan mamintak, mangantok laju iko. Walau lah dapek Mak Etek ka panganti. Pai jo mangantok, den lai indak ka lupo. Onde nan satio. Dek pangantok danga di malam kini, den lai bakato, mangantok sabananyo. Dek pangantok Mak Etek lah dapek panganti. Alah di hati den lai, kini lah sanang pulo. Dek, dari Bang Anto, tarimo kasih ya. Aiko untuak Rosa. Ado video call baliak. Dah jadi, dah. Lanjut, lanjut, lanjut. Elen, Elen. Udah, nggak baliak. Nggak tagigik lidah Bang Anto. Eh, siapa gigit? Siapa gigit? Siapa gigit? Dek lagu tu gigit lidah. Bapak sajo rasa, biarlah saluang dia nyampai. Pokoknya panjang. Ah, batanyo kami ka tukang wayang. Nan banamo Bang Anto nan didendangkan dek urang Salayo ko, nan mau lah. Indak nan bisi pai tadi. Nan mano tu? Tu baraja moyak. Dulu kan itu dah sampai ni. Nah, kini baraja moyak biaso. Den jambo raso ka sampai. Lah tagigik dah mangantuak dalam padang baluiang. Baitu bana mangantuak di malam ko. Anak ulu mangantuak itu jangan sayang. Kini rumah tampak dek Khusus lagu Bayang-Bayang Rindu ko, nan urang Kuncie jadi pendengar setia sajo dulu. Sabab iko lagu panaragaan kami nan tabayang-bayang jo mantan-mantan. Kini pasan dari Mbak Etek Sutan Sati data kito. Kalau dek Bang Anton nan ilang tu mah, kalau baganti. Tapi memang barang ganti yang ini ado pulo nak di antaro nan batigo. Yang mikro, mikro. Di baterai. Di antaro nan batigo, ado pulo nan ampek tigo lah. Untuak pangganti nan ilang pulo dek Sutan Sati 1 meter. Batigo iko? Ya, kalau ado Bang Anton, ilang pulo berarti. Iyo. Oh, batigo iko gitu. Lain. Ada. Lain. Kesempatan aja, weh. Kapri. Abis baterai. Siapa tanya tadi, Sutan Sati? Hah? Iyo. Pangganti ni lah. sato Mak Etek. Di antaro nan batigo ko, nan pek tigo nan ma sabananyo? Eh, ndak nyimak pantun kami tu. Indak mambaco Da Sati koran cabiak, alah duo satangah bulan kami dek ampek tigo. Kanduang barubah, Mak Etek ampek naiak. Oi dek, dek nai mudo, oi baseo pulo, rusuah kini, bahagia di hati. Masih dari Singkarak, dipapanjang juo ka lagu iko, Pak Mak Etek. Yang kareh-kareh bana mangatokan ampek tigo lah duo bulan satangah, tadanga pulo dek sopir Kijang. Kalau iyo Rani Amelia, Elit, kalau iyo Manado, tapi Rosa ndak masuak, yo. Ah, piliahlah di antaro kami paguruan anak ko sia nan. Kau ka Krabi. Jikok den suruah malam kini mamiliah, bia den piliah Mak Etek samo ko. Boleh kandak dalam ka buliah, manjalang taun baru. Oi, jadi kaduo. Oh, bahasa tadi. Kalau dek Elit, pilihannyo baitu. Kalau dek urang Kunci ko, prosesnyo cepat. Apalagi tahun baru, ampek ari ni. Rasanya cepat. Elin, kalau iyo Elin manantukan pilihannyo jatuah ka Mak Etek. Nan Bang Anto di ma latak? Kita tinggalkan dulu bayang-bayang dulu. Bahasa. Ah, kalau iyo Elin jo Mak Etek batanyo Sutan Sati kabake Lia, kiro-kiro baa pandapek Lia satantang tu. Tapi lah diberi langsuang sajo. Ka tatagun pulo kandak dari Mak Adam tadi. Lagu Bamintak Merek Bakauni, langsuang Lia jawek dan sakaligus jawek pulo pasan dari Sutan Sati. Ah, Mak Dang, Merek Bakauni nan baklasik atau nan guci yo? Pop Minang. Ah, Piaman Panjang. Lagu ka Piaman Panjang, tapi pantunnyo Merek Bakauni itu. Dan Merek Bakauni ko ado duo, nan Pop Minang ko sajonyo tu dari Yan Guci. Ko nan baklasik. Lagu ka Piaman Panjang. Bawa Mak Adam tujuan pantun, ya. Sabab ado bi. Sutan Pamuncak rang Piaman, duonyo Bujang Sisalamaik, mambao dandang ka tapi lauik, andak balayia ka Painan. Kok tembak dia lah tibo di ganggaman, pandang pun lah nyato ka alamaik, santano buruang sadang tapauik, tapaso badia baadang-adang. Sajak tabaka di Pariaman, kalam bakabuik kasadonyo, tapaso iman madang taguahkan, tak mungkin marabuik dari nan punyo. Jadi, berak bakau ni. Ciek tadi kan? Tadi alah kan, atas pesta baru. Kontak ko. Baliak ka nagari. Baliak ka nagari. Bujang Palala Salingka Danau. Iya, ado kan? Hari lah ya. Malatih gunuang Karakatau di ombak malantang tinggi, tibo di bumi pacah balah. Balahan bumi manjadi duo, sabalah manjadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, ikolah berak Bangkauni. Mulo ka rusak badan diri. Jikok dikana dek adang, masuak lampau ka mambuek batin manangih, alah lah suruik dari salangkah. Pado mambuek ati bulu ati, atau baparah bialah jarak jalan kanduang baadang. Pado isuak racun mati gadang. Danga dek mamak jaleh-jaleh, di Tanjuang Marulak lai kamari, dikandakkan ka Pariaman, alah tadanga, bananti kami mandanga. Dek Mak Adang dangan pasan, heran awak Mak Etek jo urang panggaleh tiok ari. Bamain manggih takucuk juo dek isinyo di lua, dek anam dibukak limo, ado kasuo dek Dibukak limo nan basuo dek Seriang riak jo galombang. Di lagu kandak Mak Adang, Merak Bakauni atau ka Piaman Panjang. Sumatera Barat. Ko dari, mungkin dari Sipangka tuan rumah. Padang, Padang. Lagu ndak ado namo, lagu bamingkak.